Yazın grip mi olur demeyin. Evet, şu an bir yaz gribinin tam ortasındayız. Kışın soğuk havanın içeri girmemesi için kapıyı pencereyi kapatırken bu kez yazın da içerideki havanın ısınmaması için kapıları pencereleri kapatmaya başladık. Halsizliğin ve boğaz ağrısının baskın olduğunu görüyoruz. Buna hafif ateş, burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve ses kısıklığının eşlik ettiğini görüyoruz. İnfluenza virüsünün yaz griplerine yol açtığı bilinmektedir. Bu yüzden grip antibiyotiği olarak adlandırılan antivirallerin yazılmasını ve kullanılmasını önemsiyorum. Son olarak burun tıkanıklığı, burun akıntısı ve boğaz ağrısına dönük destekleyici ilaçların, tedavilerin yapılması önem arz etmekte. Maskeye, mesafeye ve hijyene dikkat etmenizi öneriyorum. Bunun yanında kapalı ortamlarda, kalabalık ortamlarda bulunmaktan imkanlar dahilinde kaçının. Uykunuzu tam alın. Yaz sebze ve meyvelerini bol tüketin. Bol sıvı alın ve son olarak odalarınızı havalandırmayı unutmayın.